Mwa, mo apel Vinod Lalbiari, mo enn abitan de Baie du Cap. Mo enn vie peser, mo pli koni sou le nom de Da Vinod. E antie Moris konn mwa Da Vinod. Mo enn peser depi bien zenn laz. Depi mo'nn kit kolez, e depi laz 15 an, mo'nn tom dan lamer mem. Se lamer mo metie. Avek lamer, mo'nn fer mo progre, mo'nn fer tou, depi zordi mo ankor enn peser. Ok? E lamer, kouma ena dimoun dir lamer, oh, kouma lontan bann la dir, wi, se enn peser, ha. Li travay gramatin, manz tanto, se manti. Ou konpran mwa la, nou travay gramatin pou manz enn mwa, nou. Ou konpran mwa la? Me lamer, se enn zafer ki nou bizin toultan prezerve. Nou amenn li avek enn manier, parski sa enn resours natirel. Mem ena lager dan Ikrenn, mem ena kwa ke se swa deor, bato pa pe ale vini, me avek enn pwason, mem ou pena delwil pou kwi li ou kwa, ou kapav griye li ou manze. Ou pa bizin gran zafer pou ou servi enn pwason. E pwason, se enn zafer, li bon pou lasante ek tou. E antan ki enn vie peser, mo'nn trouve zour an zour lamer pe vinn difisil. Difisil. Me nek enn konsey ki mo donn toultan, kouma lontan, kouma nou dir enn dialog, nou bien fer tam-tam dan lamer. Me nou bizin aret sa tam-tam la, nou bizin prezerv li alalong pou le nouvo zenerasion. Si mo kapav dir dan lamer, sa li enn mama, nou bizin protez li toultan. Mem nou fer defo dan nou lavi avan, me nou bizin trouv enn moman asterla, nou bizin arete sa bann zafer ilegal oubien kwa. Nou bizin sansibiliz nou, sansibiliz tou bann dimoun, fer zot konpran. Nou enn ti lil Moris, si nou konn amenn nou lagon, amenn nou tou dan lamer, me nou tou pou enn bienet. Parski mintnan, ou kone enn peser, li aste enn kaze, sa kout bien ser. Li so lakord, so moter, so tou. Me letan ou ale, froder inn detrir ou kaze, ou lot, ena dimoun ki li kapav frode koumsa, ena ki li kokin zis ou pwason dan kaze. Li kokin pwason partou, partou, ou a dir ki bann peser. Li pe vinn difisil pou nou. Bon, aster nou, nou dir pwason, pwason reset. Peser nou, nou ena enn ti reset ki osi sinp, osi goute. To, parski nou, normalman, nou pwason kouma sot dan lamer, bann la dir ou pwason fre, manti, pwason so, ha, li fek sot dan lamer, vini. Kan li vinn kot ou dan frizider ki li fre. Ou konpran la? Me nou, lerla nou fer enn, kouma nou vini, fer enn ti kari masala kri. Enn ti masala kri, nou pena pou frir nou pwason ou kwa. Fer enn masala kri, letan ou fini, ou ti masala kri, li kwi vit. Enn kwison bien rapid. Ou fini, ou aroz kotomili. Apre, letan ou gout sa, ou manze, ou avoy nouvel par lapos. Enn toufe pwason. Mem pwason la, li antie, oubien li an morso. Ou fini rousi ou lay, ou zinzam, ou pomdamour, tou. Nek ou larg li ladan, ou vir li, ou vir, vir li, ou met enn tigit delo. Apre ou kouver li, kwison vit. Wi. Tousala bann pla, ou a dir ki sinp, nou pa bizin frir pwason, atann lerla pou kwi tou bann zafer. Bann zafer sinp, ou kapav fer li parey. Apre, plizier trik ena dan pwason, ou konpran mwa la. Be, ena dimoun pa konpran, ena dimoun dir li pwason kri, dir li pwason kri, li se kwa pou manz pwason la kri? Manti, kwison la ki kri. Nou pa frir li. Vwala. Ou kone pwason, se enn nouritir, ou va dir, kouma dir, li konple. Ou kapav manz enn pwason san diri, san dipin. Enpe salad, ou kapav konsom li. Me selman, touzour, kouma nou pe dir, pwason, kouma nou arive, se tou dimoun ki ou al get dokter, dir, kolesterol for, kolesterol for. E par kont, ou kapav manz enn pwason oubien mare, avek so legim oubien mare, ou fer enn toufe, toufe la li kri mem ankor, ou fer enn bouyon kri, avek enn pe delwil, ou pa bizin, ena dimoun frir so pwason, li vinn roz net, lerla li fer enn bouyon, pa fer sa bouyon, ou konpran mwa la? Enn bouyon bizin kri, ou fini rousi tou bann zepis avek enn pe delwil, ou larg ou pwason ladan, ou les li mizote enn tigit dan so zepis, lerla ou met ou kantite delo ki pou fer ou bouyon. Ou konpran? Li fasil. E avek pwason, be, mem ou fer enn bouyon san delwil. Enn bouyon san delwil, ou sey li, e mo res Baie du Cap, ou kapav avoy nouvel par lapos, pena problem. Ou konpran la? Enn bouyon san delwil, met tou zepis avek tou. Fer enn bouyon. Parski bouyon la, se apel bouyon, ha. Vwala, peser nou koumsa. Ou anvi griy ou pwason osi, ou griy li. Sa osi enn trik bien bon pou lasante ankor. Enn pwason griye. Ou konpran, ou pers ou limon avek sa, sa va, enpe salad. Li marse. Wi, pa bizin bann dir, be, pwason nek bizin, ou va dir kari, kari, non. Plizier trik ou kapav fer enn pwason. Vwala. Me ki mo pou dir zot, bon apeti touzour.